еиуеиԥшым амилаҭқәа ирымоуп ажәытәра ирзыннажьыз рхатәы ныҳәарақәа. Урҭ аныҳәарақәа ирымоуп рхатәы ҭоурых. Ажәларгьы ҳаҭырқәҵарала уи мҩаԥыргоит. Урҭ рҩызцәа аныҳәарақәа хымԥада иҳамоуп ҳаргьы. Адырраҭараҿы зыӡбахә ҳамоу Мгәыӡырхәа ақыҭа иаланхо ажәлақәагьы ирымоуп аҭоурых ӡабылра иалганы иахьанӡагьы еиқәырханы иаарго рхатә ныҳәарақәагьы. Ҳҭыхратә гәыԥ азааҭгылоит Жьиаа абиԥарак рныҳәара. Уи зхылҿиааз ахатәы ҭоурыхгьы амоуп. Ҩыџьа аиҳәшьцәа ашәы инхон. Раб дыҟан, ран дыҟан, егьигьы ауаа шынхоз еиԥш иҷыгәӡа инхозаан ибзиан. Ус ишыҟаз акәымкәа, раб дыԥсуан, дыԥсит. Раб даныԥсы ашьҭахь, арҭ аҷкәынцәа шьҭа аус рурақәагьы урцәымшәо иҟан. Ҳаҷкәынцәа иргылан, нас раб анышә дарҭагьы. Раб даныԥсы аамышьҭахь, рацәак мырҵыкәа рангьы дыԥсит. Ҳаҷкәынцәа рыџьагьы аанхеит. Ус рус аанхо иҟаӡамызт, нас анхара иаҿын. Шьҭа аиҳабы аԥҳәыс аагарагьы даахыԥо ҳәа дыҟан. Ҳашьҭахь иашьа диазҵаауа. Уара дааҳгап, еиҵбы иоуп иҵаауа. Еиҵбы Ԥаҷа ихьӡын, егьи Кыпа ихьӡын аиҳабы. Даниаҵаа, уара, иҳәеит, уажәы азакәан иҟоу, иҳәеит. Аԥҟара аҳ убас ҟаиҵазаап, ԥҳәыс данаарга, ԥҳәыс даазгаз амҳараҿы аҳ аԥхьа днеиуа убас ԥҟарас иҟаиҵеит. Сара абри аԥҟара ыҟаны, ԥҳәыс даазгаӡом, уҭахызар уара даагы. Сасҵәра даугәыжьушәа, нас ушьҭан са ҳахәаԥшып. Сара утәи аҿы ԥҳәыс даазгаӡом абри азакәан ыҟаны. Ус акыраамҭа цеит. Маҳәра ицоз Пача игәылак ҩызас дицны дахьымҩахыҵыз, ҭыԥҳа ссирк дигәаԥхоит. Иашьа дизиҳәарцгьы иҭаххоит. Абри аамҭазы сашьа дсыманы сааиуеит ҳәа нараҳәаны, ҿҳәарак азыԥҵәаны дцоит. Еигәаԥхеибашьеит ари аҭыԥҳа ссири Қыԥеи, аха мҩас иалырхра рзымдыруа ахәыцра иаҿын аишьцәа. Зҟазшьа ӷәӷәаз, баша-машак здызымкылоз, цәгьарак заҳаны изымчҳауаз Пача иӡбеит, иашьа ԥҳәыс данааиго ауха аҳ дҭаирхарц. Ара анхара азин шрырымҭоз еиликаауан, аха идыруан Аԥсны ажьибақәа шырацәоу, рашьцәа рышҟа изцар ишрыдыркылогьы идыруан. Уанӡа инеины игәеиҭеит Пача. Дусыртәашьа, аҳ ихьшьцәа ахьтәаз, ишьҭыртәашьагьы игәеиҭеит. Аҳ аханы ддыртәон, аҵыхәан ддыртәозма, аханы дтәан, ихьшьцәа, дара ахьтәаз аҩны, нас иаҳа ибзиаз аҩны, иҭбааз аҿы идыртәазаап. Анҭ рыдыргьы нас ауаа ыҟамзи, ирыддыртәылоз. Ана дылрылаԥшын, аҳ аханы дтәоуп. Арҭ ихьшьцәа иадызхьчоз ауаа амни ашә иамариашаны итәеит. Уажәы аҳ дышьны ддәықәлар, арҭ дыршьуан. Пача дазхәыцт ари. Игәеиҭеит рызыртәашьа. Шьҭа анҭ умшьыкәа дызцаӡом, аҳ дишьӡом. Ас анҭгьы сшьып иҳан, нас уи иашьа уи иеиҳәоз, уи нас иара имомент зеиԥшрахоз, зеиԥшраз акәын. Абхәындагь шьҭа дкәашар ҟамло иҳан, ашәаҳәара, акәашара шаҿыз даахо ҳан длыҩноуп. Длыҩноуан, оумашәа дкәашон рҳәеит, аму. Дкәашо, Пача дкәашон, рызегьы ҟаҳәа, игәырӷьаз. Данаақәҵәи, арҭ аҳ дызхьчоз ахьшьцәа рҩыџьагьы ишьит. Нас аҳгьы дишьит. Усҟан нас алашара абаҟаз? Алампақәа хшьны, астол аҿы алампақәа хшьны акәын аҵх итәаны. Рзырфозар, аишәа зыргылоз. Алампақәа иааргәыдиҵан, алампақәа ԥыхха иакыжьит, амш иахашьшьын, ақәа ҿыцшәа иаанаргеит. Аҭацагь дааргон, абни ихыкәашогьы иреит. Аԥара аҭаца дахьҿагылаз днеины лыжә аанкыланы агәашә ахь дбеит. Дара нас еицәажәан иҟан уи. Дара рыхҩык кыр дуаҩԥсык аӡәы издырӡомызт. Нас ара еилаҩынтрахт, ахьысра ҟалеит, ауаҩшьра ҟалеит, ауаахцәа алашара ыҟаӡам. Иара агәашә ианыҩҭыҵ, Афраҳа дылцхрааны, иаразнак аҽуардын дҩақәиртәеит, иани иашьа аӷәра кны, аҽқәа рыӷәра кны дгылазаап. Днеины аӷәра ааимихын, уцо ахәҭа иҳан, иашьагьы дҩақәиртәеит. Ҟәаха аҽқәа дрышәан, ишрылшоз идәықәиҵеит. Алашьцара иалыхәхәаа амҩа ишықәыз амш цәгьа бааԥс рыхьӡоит. Аҽқәаҵәҟьагьы аршәо иалагеит, илыбааны шьапыла имныҟәар амуа. Зныз амҩаду ианымҩахыҵны мҩахәасҭак иныланы ишнеиуаз, аџьҵла дук инамҵагылоит. Уаха ҳахьча, адунеи ҳақәны уаҳхашҭуам, ҳәагьы иамҵаныҳәоит. Хара имгакәа аеҵәақәагьы цәырҵуеит, амшгьы еилгоит. Аџьабаа ду баны, ирулакгьы аҳәаа иахыҵны, рҭаца дрыманы Аԥсныҟа иаауеит. Раԥхьа ирықәшәаз ахаҵа иҩныҟа имҩахганы, ԥсуа ҵасла иныҟәигоит. Уи иарҳәоит араҟа рыжәлантәқәа Ажьиаа ахьынхо ирыланхарц шырҭаху, ацхыраарагьы риҭоит. Хазынхара ицаз Кыпа иԥҳәыси иареи ирыхшаз рԥа ҩбаҟа шықәса ааихыҵуаны, ихьыз рзеилымкаауа ӷәӷәала дычмазаҩхоит. Хәшәла ианаму адырҩцәа дрышьҭалоит Ԥача. Егьеиликаауеит аӡҩыбжьа дырҩ ӷәӷәак дшыҟоу. Раԥхьа Ҟәыд ықәылԥст, нас Амац ықәылԥст. Рыҩбагьы аанаго акоуп, рыҩбагьы аанаго акоуп. Аҿаҭахьы шәыдуп. Аҿаҭахьы ҟашәымҵар, аҷкәын уааицәшәаратәы дыҟоуп. Ишәықәижьҭеигьы акыр ҵуеит хәыҷык ҳәа лҳәеит, иалҳәаз. Ԥача дхәыцҭагьы аҿаҭахьы рыдны игәаламшәеит. Исгәалашәом, уи аҿаҭахьы ҳадҳҵаны сыздыруам иҳәазаап. О, идарагьы Амац ықәылԥст. Амац ықәылԥсан, ари убо уашьа дахьгылоу, ари убо уара ухьгылоу, шьҭа уӡырҩы, мҩа харак шәықәны шәаа. Амҩа хара аныло, аҷҷараҳәа иааигәалашәеит. Аха уи адәынхаан уахь ҳагьизцом, ихааугьы ҳашьҭа зегьы ҳзыԥшааӡом, хароуп иҳазаап. Шьҭа уӡырҩы. Аџь Урыстәыла иҟоугьы, Аԥсны иҟоугьы аџь аџьуп иахьӡу. Шәааигәа аџьқәа гылама ҳәа лҳәан, ааи. Џьык ашьапы шәнеины иаашәрыцқьо, қыжәк, цқьоу қыжәк шәыман шәнеиуеит, ахәыҷы дшәыман шәнеиуеит, амала уаҩԥсык аӡәы иашәҳәаӡом. Уаҩԥсык аӡәы иашәҳәаӡом, шәнеиуеит, ақыжә аашәшьуеит, аџь ашьапаҿы икнашәҳауеит, уеиҳабы дныҳәоит, уара амин уҳәоит, угылоуп. Абгьы аӡәы шәықәшәаны, аӡәы шәықәшәозар, шәиԥхьоит, дшәыдыртәалан акриҿашәҵоит, уи иаҳагьы еиӷьуп. Амала шәа шәрылаланы ишәҳәаӡом. Убри иаҳагьы еиӷьуп, дагьшәықәныҳәоит ҳәа. Агьыс амала шәа шәрылаланы иашәымҳәан. Ԥача дшаагьежьыз еиԥш, ақыжә шьны, аџь аҵаҟа ахәыҷы дырныҳәоит. Уи ашьҭахь уаҳа ԥырхагагьы рмоуит. Аныҳәаразы иалшәхуа аҭыԥ ныҳәарҭаны абиԥарақәа ишәымазароуп. Адунеи ҳақәнаҵы уаҳхашҭуам шышәҳәаз еиԥш, ҳәа адырҩ илҳәаз иахьа уажәраанӡа инарыгӡоит. Совет аамҭазы ас еиԥш аныҳәарақәа мҩаԥыргара аныҟамлозгьы, аиҳабацәа маӡала имҩаԥыргон. Ҟарымҵакәа ианрыцәбжьахозгьы, ахы цәырнагон. Ԥачеи Қыԥеи ирхылҵыз рабиԥара роуп ари аныҳәа мҩаԥызгогьы. Чыс хәыс иадыжәгалақәои, нас, шәқыжә? Қыжә, ара чахчык ҟаҳҵоит, амацәаз аларԥҟашәа ишәа. Амацәаз асахьа анырҵо, ҳабацәа ишьа ҟарҵон, нас ус ҟаҳҵоит. Акәац, абысҭа аҩынтә иаалгар иаалоит. Амала ихаҷамаҷам изакәызаалак аанужьыр ҟалаӡом, шьоукы урыцқьароуп акәац. Ани ақыжә ҳазхаӡом, саҵәа ашьтәа ааҳхуа хазы. Уи арахь иалаҳҵаӡом. Абри ахәныҳәараҿы ақыжә ада. Ани ҳа ҳрацәахеит, аԥхьа имаҷымзи ақыжә. Ақыжә акәын иршьуаз. Нас иаиҵыҵра аныҟала, ахәшьылаага ҟарҵеит, уи 20-ма, 30-ма иҟазааит, ауаа ирфоит. Ус баша акәац ҳәа. Акәац ҳәа. Ааи, ааи. Акәац ҳәа. Ари ақанахь иану уи закәи зышьҭа? Уи ача. Ача ҟаҵаны амни, амацәаз, абри анкьа аӡыхага мацәаз амзи, убри ала абас иҟаҵаны аточкақәа умбои, абас иҟаҵаны, на ус иӡбны иаауп, убас ирӡбит ҳтәқәа. Арахь. Ус аџьыкхышагьы ҳакрам. Ара иамаӡам, ара аџьыкхыш, уи хазы иҟоуп, аџьыкхыш ауп иаауго аҩы, Аҩеиқәаҵәа ацқьоуп ҳазхныҳәо. Ашкәакәагьы нас ани аухныҳәара аамышьҭахь ушьҭа ацивилизациа ҟамлеи егьи уи ашкәакәагьы еилаҳауа, ашкәакәагьы иара иржәуеит. Всё? Ари всё? Ари, вот так. Ари инаҟаигатәуп. Ас ара иургылар ҟалаӡом. Амнахьхьи иқәыргыли, зны астол ургылар ҟалаӡом ара абра. Астол ҟалаӡом, амнахьхьы уажә ԥшьба ларсны, абас илықәҵаны, арасабӷьы лықәҵаны, абри иааҭаагаз изахәҭоу инаганы убра иқәуҵоит. Иаақәуҵоит, нас ари жәлаат, ари иахыҟоуҵалакгьы ҟалоит, ари уахь ани аџь ҳазҵныҳәо аҿы уахь иаҵаагалаӡом. Ари иаажәуеит, ани уахь, ари итәоу ируҭар ҟалоит, агәақьҳәа ирфоит, уи алԥха рымазаап, уи акгьы амаӡам. Ус аамҭала ҳаиныҟәышәҵо ҳәа иҟоума? Ааи, абри амз ҳазну, раԥхьа, абри араса абыӷьқәа ааҿаланы, араса хәыҷык агәаҭала уҳәо ианааҟала хәыҷык, раԥхьатәи амҽыш абри ҳазну иун. Раԥхьатәи амҽыш ма аҩбатәи иамуӡар ахԥатәи аҿы уцоит ауп, егьи анцәа бзиара ҟаҵы. Агәыцқьара анцәа иҟаиҵааит, ак ҟалар егьир, нас уи иахҳарԥоит, уи ҳәашьа амаӡам. Егьыс ибжьаҳажьӡом иара, испокон веков аурыс иаҳашьа. Абри хаҳгап. Са сышәмыцхраауеит. Абас инаҳарбон. Уа аӡы ҿаҳҭыр, нас ишьҭыхны иаҳзаагаӡом, иазоуп. Иара абри раԥхьа умбои имаҷын иара, ауаа маҷын, абақьыжә хәыҷык акәын иршьуаз. Анцәа ҳзырҳа, ҳзымҳауа ҳаиҵымҵуа хәыҷы-хәыҷы. Инеиҵыҵ, иду ршьуеит, еиҭасҳәан еиԥш. Астол ургылар ҟалаӡом. Амни иҟаҵаны убрахь иқәыргылоит ауп акәымзар, абри абыржәы ианжәлак, аӡы лаҵҳаркәкәоит, даҽа чонк ари цқьаны иҟоуп, арахь иааганы арахь иҭаҳҵоит. Нас сара иланҵаны акәац шаны ираҳҭоит. Стол иқәуҵар алаӡом. Аныҳәароуп анкьа изықәшәаз убри ауп рызынтәык. Уи ана аиҳабы дауп, иара зыхҟьоу рызегьы иара идыруеит. Иақәшәаны изфаз дҟалоит, ма ҳалалс иара уаа. Сымҩаск дақәшәар. Уи иаҳагьы еиӷьуп, иугар ҟалаӡом, иааугар ҟалаӡом, абри анхаҩ. Ауаҩԥсы дуқәныҳәоит. Ауаҩԥсы дуқәныҳәоит. Уи цәгьоума? Егьи иаанхаз абжакәац абри, иаанхаз. Џьаргьы иаагаӡам, ара иааныжьны ҳцеит. Всё, иԥхьысҭахьеит, усоуп, иақәшәаны ирфаат. Кусок-кусокгьы роуаат, ас иаха ахәахь иҟоу хаҳҵо изба? Кусок-кусок алԥха рымазаат уигьы. Идырзхоит, бысҭа џьыка, иара еиҳагьы иҟоуп. Арасабӷьы шәыжьуеит, астол ахцынхәрас, ақьаадқәак нышьҭаҵаны шәаақәшәан шәлатәоит еиқәшәаз, ишәфоит, ижәжәоит, амала абӷьгьы дынагьы шьапы шьҭышәхроуп шәангыло. Кажьын шәцароуп. Иҟалахьеит, са схала избеит. Ацәцәа. Нас ажәа ҳамжәо зегьы, нас аԥа усҟан ауаа рацәаны ижәуа. Уаргьы уақәшәахьан ҳәа сауп. Аиеи, сақәшәахьан, ааи. Аха аҩны ианаҳҵоз. Ааи, ааи. Ацәа ҳаимдеит, ишьапқәа бӷьы шьҭаҳхт, хәыҷыкгьы ҳақәхлон усҟан. Рызегь шьҭаҳхт, аха ҵәыцак аанхеит. Ацәа аанхауеит, нас иаанха иалызҵаауаз. Ауха абас амра каххаа ҳтәан аҽны. Ауха амш цәгьа, аттаха амш ааилахон, гәақьқәа алагеит. Сиоуп, сааԥша сиоуп. Убас, адгьыл убас иҟалеит, кшеит, аха абри ҳааигәара. Аҩнгьы дынагьы ишьапы ыҵнахит. Шьымҭан снеин, абни ацәа иаанхаз. Абас адынаҿ ихарԥаны иҟасҵан усҟан. Аҩныҟа инаугар ҟалаӡом адырҩаҽны, ауаа аҽны ишьапы ыҵоугар. Абни аџь ашьапаҿыҵәҟьа абас лабыҵә хәыҷык, иара иҵиаашәа иҟан. Абни иаарҳәны ацәа абас ала илхысшьит. Ҳзынӡа ҳаҭоумҵан егьи саҳәеит. Абни аџь шьоукы иалсны, ацәа сшьымҭан саннеи, еиҟәшәаны икаршәын, ихҟьан. Ихы-иҳала иҟаиҵо узымдыруа. Агьырахь аџьахватәи сакәша игәасҭеит, аахҵәо акы кьыцк амаз. Есышықәса ари аныҳәа амҩаԥгара заа ҩыџьа ирыдырҵоит, нас аҽны зегьы еицхыраауеит. Адырраҭара «Аӡыхь мгәыӡырхәа» ақыҭаҟны ҳаҟазаара иалагӡаны, ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа, анхацәа рыԥсҭазаашьа, рнапы злаку аус, рынхамҩа уҳәа аҭыхра акәын хықәкыс иҳамаз. Аха абас еиԥш аҭоурых змоу ари аџьҵла аҵаҟа Жьиаа имҩаԥырго аныҳәареи Леиаа рныҳәареи ҳҭыхратә гәыԥ ҳанақәшәа, адырраҭара ахәаԥшыҩцәа шәыдаагаларц ҳаӡбеит. Абри ауп идәықәырҵо. Нас абри. Огонь стреляй. Ацәаба. А, давай. Абас шәааскьара, шәааскьара, шәызегьы абас шәааскьара. Ныҳәарҭа ушьха ҳамазааит. Иахьа абра абиԥара ҳаизаны, ушьапы ҳкуеит, ушьапаҿра лыԥха ҳаманы, абзиарақәа ҳзуҳәарц сгәыӷуеит иҭабуп. Амин, Анцәа иҳәааит. Иахьа иҳақәымшәаз ҟалоит ҳазегьы, ичмазаҩу дҟалоит, ахара иҟоу ҟалоит, иахьыҟазаалак, иныҳәаны абзиарақәа, рыцны абзиарақәа уахылаԥшырц сгәыӷуеит иҭабуп. Сара раԥхьа иргыланы ҳа иҳазымчу, сызлашәыҳәо убри иоуп. Азҳара, анҵыра, ҳабиԥараҿы иҟало, ҳазҭаху, ҳаигәырӷьо, ҳхы ҳаигәырӷьо ҳҟасҵаразы сшәыҳәоит, иҭабуп. Иахьа абра иҳақәшәаны ҳхәы ҳацызфо, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭа. Иааиуа ҳдырраҭарақәа руак аҟны ҳазааҭгылоит абас ҳаԥсуа ҵасқәа аныҳәарақәа ируаку Леиаа рныҳәара амҩаԥгашьа.